todo naman rin. Yeah. Pirmi nga todo na siya. Nih. Pasan mo tayo ngayon makaalat ito waratatat pa nga nih. Lalamog pa yung mati ubrat. Nay, may masara. Laki may. Laki may. Tapin na ko eh. Ito yung paborkan ni Inanggaw. Ay, oh. Binalatong agmaat. Balatong. Yan. Pampaymas na kitang makan. Nakapabusor na wantik ubraid. Ay. Nagkalas to. Babasan. Nakal yung motor ko na eh. Lumaban ki